Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngar ghaq bav-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bav-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawkar-eu, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqyawf-euq tersar nar-aq, naqbawr heu nae taef maqngeur-eu, nawq-euq nuima-euq naqbawr nuijan-euq saflar nae nawq-anr narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr kur-eu tersar-anr yagaq taef-a. Teumirnae, maeqhu paw, arlawq, Miqyaer nawq-anr bibaw biza le-eu, bimuiq bimaer lar-eu, bimuiq bisanr lar-eu, guiqlanq bif-eu laer nawq-anr mirtsaq khoertav binaeq le-euq mae, arlawq. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv lof tiqpov aer kar-eu tiqjeq smr. Miqyaer ngaq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv nar, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae, arlawq. Yaerbof garkawv ya aer nar, dawqtawvluf 66 tur-aq, yawoer 39 tur, yawshuif 27 tur, arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni-euq beugar-eu maqdur ler-eu, aryamq maqdur ler-eu beugar-eu 40 ghaq dzaeqni, aryamq 1600 ghae-awr nae uqjir ngaq, arlawq. Yawoer teu oeqzaq bir nya, yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zanqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu laer, yawshuif smq za aqjeq jeq nga laer aernar, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr ghofdaef-eu sanqbof, smq za tiq za nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, haeqnymr iqnan dzaw laer ghae-eu Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq garkawv-aq, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae. Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le nar 1400 khof dzaeq ngae bof-eu, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, ardanqbae sanqbof nyiq paf bir nya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq garkawv kawv ma, arlawq, oeq kawv, mqbae mir bae bae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-euq, Nawr-aq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq Baqburlawq nymrgor ma tsov. Haeq Baqburlawq nymrgor ma tsov ghaq-eu taf nar, nyiq pav tiq pav mr-ir-eu gar iqnan aqduimaf mr-ir ma, arlawq. Ardanqbae sanqbof nyiq pav tiq pav deuvma 11-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma bifnaeq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev, iqnan Aqbyaqhaq-euq garkawv mr-ir ma, arlawq. Hawrjeq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, arlawq. Teumirnae ardanqbae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr-aq, arlawq, ardanqbae deuvma tiq-aq Miqyaer bae-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae deuvma nyiq-aq Miqyaer-aq bosav-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma smr-aq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ardanqbae deuvma oeq-aq Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir-anr Aqbeqlav-anr saef-eu garkawv. Ardanqbae deuvma kof-anr nae ghoe-awr keuvni-aq, Nawr-aq-euq zir mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq garkawv, arlawq. Nar ardanqbae deuvma 11 lafkhoer nar Baqburlawq nymrgor ma garkawv. Haeq iqnan ardanqbae deuvma 12 Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, arlawq, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma. Tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma 12 tiq-anr nae smr-anr keuvni guiqma, arlawq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr byaer-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, Nawq-anr yaqkhaer yaq-eu yawkawr nar-anr, ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf, nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Guiqlanq shar-awq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, ngaqha tsawrhaqzaq-anr bae-awr, bosav-eu uqtaf bibif ir-eu Miqyaer mae. Iqnan tsawrhaqzaq arhu arnan lof-aer, iqbax-euq lafkhoer iqdaeq iqcae, nuima cawflaf ni daefdoer daefcawv taq, tsawrhaqzaq cawv ir-eu ardeuv-anr jawrluf gar, nawr Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawq bifnaeq-eu lof-aer, iqnan nawr ngaq-anr kurluf nga laer siqduq-awr, Aqbyaqhaq jan-awr nae nawq-euq kur-eu lof-aer mrcaw lof-aer, ngaqha khawf iqnan nawr kur gar mrcaw nyani sheuqghae cawba naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq naeq-aer khawf jawr, nar ngaq-euq deuq naeq-aer khawf jawr nae, ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu jeq khawf, yawshawr saflar ngaeqnaeq-awr maeqnaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq ler-awr nae, mae arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqpov par-aer shaq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq lafkhoer haer laer baelar. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Khoerjeq Aqbyaqhaq heu-aq, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq laer maqnga, Aqbyaq laer-a de. Aqbyaq laer aernar, aqduimaf lof-aer byaq byaq khoer maqnga de. Aqbyaq laer aernar, Heqbyaer dawq nar, gor-eu aqda, ciqgor paq ghae-eu aqda, toeq-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda. Heungae Aqbyaqhaq, arlawq Aqbyaq laer kur-eu, 75 khof khawf zaq tiq ghaq maqcawv ir-aq siq. Zaq tiq ghaq maqcawv gar gor-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda laer aqjox aer kur-eu nga laer aqcawq kur tsawrhaq khawf jawr-eu heudeuq arlawq. Aerkhawf, Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae, jan-eu aqda bilar. Arlawq, khoernar aqyawf-euq tsawrmyanr gor-eu aqda Aqbyaqhaq laer kur-eu khoer, Aqbyaqhaq laer kur par nae, Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq ghawqmyani-euq aqda, ghawqmyani tsawrjeuq-eu aqda, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu deuq-euq aqda laer aerkhawf, nar teumirnae, tsawrmyanr teu-aq, yawqmyanr nar-euq dawqtsuif anr-a de. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer bidaef jan-eu jeq pyeuf nga. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer laf? Nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif siqnya ma? Nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif teu Miqyaer gharduq ngaeqdan anr taq de. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer bipyeuf lar mawf-a, bibyan lar mawf-a. Aqbyaq laer kur khoer, Aqbyaqhaq laer kur par-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr daefbyan-euq mae. Miqyaer kur-eu gar aqyawf jan-awr nae candov ghae-euq mirnae, iqnan Miqyaer nawq-anr kur mae laer siqduq-awr nae, Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ghae-awq, cantae ghae-awq laer ghaq bif nya arlawq. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae, Aqbyaqhaq dov ir-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr kurluf mae ni. Miqyaer nawq-anr kurluf mae aernar, nawmaf Miqyaer ngaq-anr kurluf mae laer aerkhawf naeqlaf de. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer ngaq-anr kurluf mae. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox kurlaf. Aqjeq smq-awr nae, aqgeu paw nae, Miqyaer nawq-anr aqjox kurluf la aernar, nawq-anr keuvle keuvle-euq jeq smq-awr nae, nawq-anr ngaeqcawq luf-a, nawq-anr kurluf-a. Nawr aqgeu gar jawrduq le. Nawr jawrduq teu-aq, heu yamq-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr kurtaq-awr nae bijawr-eu jeq nga laer noeqsiq noeq-awr, Miqyaer nawq-anr kur-eu nga laer nawr siqduq nar, nawr nuima siqdanq ni ghae-a, nawr nuima tmqjawv ni ghae-a. Aerkhawf Miqyaer kur-euq maqsiq nya nar, maqzif-aer, maqsar marsar-aer, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuikhanr maqshir nya. Teumirnae, nawq-anr keuvle keuvle-euq teu, Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq nga laer nawr siqduq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq nuideuq, arlawq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer-eu tsawrhaq nawq-anr ghaq bif ngae, saqlaq deuq maeq ngae, saqlaqma deuq aer gar, nawr-aq heugar jawr-eu tsaq nga pur, nawr-aq heugar ir-eu tsaq nga le-or, nawr-aq mrjeq janr-eu tsaq nga laer, aqcawq khawf nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nawr teugar jawr-eu, teujeq mr-eu, teugar ir-eu tsaq nga laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer keuvle-eu jeq-anr zmq-awr nae, hawr-eu aqcawq-anr zmq-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr zmq-awr nae khawf ngaeqnaeq nya-eu. Maqngeur nar, tiqpov navnav mawrle-eu jeq, yufmav maqmawr-eu jeq tiqghaq navnav, tiqghaq navnav Miqyaer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, hae Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr dawrcoeni naeqcawq mae. Aqyawf-anr mawrle-awr aqyawf jawrgar oe-awr nae, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer zmq-awr nae ngaeqcawq nya siq de. Yufmav maqmawr-eu lafkhoer maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae tiqghaq tiqghaq nav Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Arlawq, maqngeur nar Miqyaer panmaeq-eu lof-aer maqdur ler-eu ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq. Khoertav maqngeur, yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf nya-eu, nawq-euq nuinoeq-eu lafkhoer, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar-eu lafkhoer, aqbur-eu uijeq-anr, aqli-eu uijeq janr-awr, bogar ir-awr, khoerghaq-anr cawba-awq, uijeq yamr mae laer, nawq-euq saflar lafkhoer, nawq-euq zaqsiq nuisiq lafkhoer, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, nawq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu teu, Miqyaer teudeuq zmq-awr nae ngaeqcawq taq-eu de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq taef-aer gaqnya laf laf Miqyaer tersar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr taef-aer ngaeqcawq laf laf maqngeur-a. Arhu taef-aer maqngeur, iqnan khawf, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur, iqnan nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr khawf Miqyaer ngaeqcawq luf mae. Aerkhawf Miqyaer aqjox ngaeqcawq luf khoer-aq maqdur ler-a. Ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer ngaq-anr aqjox ngaeqcawq nya dzaeq nga aernar, keuvle teurle khawf ngeur mae, Kalizaq nuideuq khawf ngeur mae, tiqpov navnav mawrle-eu jeq khawf maqjav ma arlawq, jav mi arlawq. Maqngeur nar yawshawr saflar ngaq-euq lafkhoer maeqnaeq laf mae. Aerkhawf myaqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, yaerbof heu mae. Yaerbof heu gui ngae, yaerbof heu ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nya laer, yaerbof heu ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf. Heulof-aer taqnoeq, heulof-aer taqnoeq, heugar taqir, khoerjeq janr-awq, heujeq yamr mae, heulof-aer aer ya janr mae laer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu. Hawr nae, Miqyaer aqjeq-eu gharduq, aqjox-aer gardanr bitsoeq ler-eu, aqjox-aer guiqlanq bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqjox-aer aqjeq gharduq nga laer kur-eu nga laer aernar, tiqpov navnav ni, nawq-euq nuima-euq kaqbae, nawr mr mawf-eu jeq, nawr mr ngae nuikhanr shirlar-eu nawq-euq nuima lafkhoer kaqbae lof-aer pyeuf-eu tiqjeq jav nar-aer teu-aq, Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq pyeuf mae ni. Hae nawr heujeq zaq-anr ghawqshaq taq-eu, hae zaq-anr cawba mawf nya, zaq-anr ghawqshaq shaq, ghawqshaq shaq laer nga laer, zaq-anr ghawqshaq gaq-eu zaq-anr urgawr-eu khoer lawr, nawq-euq hawr bawma nyaeflar, nawq-euq kaqbae tiqjeq lof pyeuf nar, hae teu mae. Miqyaer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nar, nawr Miqyaer dawq siqnya mawf nar, yaerbof ya dzaw-ir ma. Miqyaer garkawv siqnya mawf nar, yaerdawq ya dzaw ma. Haeqgar yaerdawq khaqnymr khawf dzaw nya mae arlawq. Aer smr nar, bala tiqsiq-anr tiqpov, aer oeq nar, tiqbyan ni jawr nae-euq smr khof dzaw nae, oeqpov tiqpov-anr dzaw dzaw-eu hae, nawq-euq kaqbae lafkhoer anr-eu teu, Miqyaer teu zmq-awr nae nawq-euq kurjeq pyeuf nya mae de. Nawr aqjeq-eu gharduq kaqbae anr nya. Maqngeur nar, nawr mrnya janrnya-eu aqjeq le, nawr deuv diq nya le nar, maqsiq. Nawr mrnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr kur nya. Deuv diq nya-eu mirnae, maeqshi maeqhu paw, aqcawq-anr Miqyaer jaceuq-eu gharduq aqcawq-anr sheuqghae-awr nae tiqkawv lof Miqyaer jaceuq ma laer, nawr mrnya sharnya-eu jeq. Maqngeur nar nawr ghaq bif nya le nar, maqngeur nar nawr dawqmaeq bif nya le nar, maqngeur nar nawr aqnyir bawq-anr sheuq-anr sheuqdui nya le. Maqngeur nar, nawr mawrmawf-eu, mawrmawf-eu jeq, yarmof maqmaeq ni-eu, yawmuiq taq-aer shawqseuv ni, yaqgar mawrmawf nya. Mrmyawq keuvkar ardeuv ardui yadeuq yazar-anr yaqgar mawrmawf nya. Nawq-euq nuima lafkhoer nawr heujeq muiqlar gar mawrmawf nya. Maqmuiq-eu jeq muiq-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu jeq maqmuiq jeq dov-ir lar mawr nya. Aqgeu jeq yawmuiq jeq dovlar gar mawr nya. Haeq teu mae, Miqyaer nawq-anr mawrmawf-eu jeq zmq-awr nae nawq-anr kurluf-eu jeq maqngeur nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr guiqlanq bifnya-eu jeq. Aqcawq nawq-anr guiqlanq huiqma dov-eu de, guiqlanq huiqma nyir-eu de. Nawr yawnya nga pov, nawr yawnya nga nyir, nawr yawnya nga laer aerlaf ghaq ciq-a. Haeq teu mae, nawq yawnya teu Miqyaer nawq-anr heumawr-awq, heuzmq-awq laer nawq-anr kurluf-eu jeq bifnya. Ngaq jeq tiqjeq, mr ngae laqkhaq caer lar-eu jeq. Nawr yamr-euq nar, nawr laqkhaq caer lar. Ngar yamr-euq mirnae nuikhanr shir ma, ngar guiqlanq pyeuf ma, ngar khoerjeq janr ma. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqdanr bi tsoeqni, tiqghaq-anr tiqjeq bimr ni, tiqghaq-anr tiqmyawf bi tawq ni, Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr pov duq sher, Miqyaer ngaq-anr aqjeq tiqdanr bi tsoeq-eu laer, mirtsaq khoertav bidaef le-eu nga laer povmawr nae daef poeq-eu, daef poeq-eu. Arlawq, nymr Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq gar haw-awr nae, aqdui dzangeuf-awr nae, Miqyaer aqdui-anr kur-euq gar aqdui khawf daef poeq nyani tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer kur nar ghawqmya jeq ya byaerdzae ya-eu. Miqyaer nawq-anr kur-euq mirnae, nawr heumya jeq ya byaerdzae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mirnae, Aqbyaqhaq heumya jeq ya byaerdzae ya peuq-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar toeqnaeq-eu mirtsaq pir-awq. Teumirnae Aqbyaqhaq heumya jeq ya byaerdzae nga-a. Nawr khawf de, Miqyaer nawq-anr kur-eu laer siqduq ngae, nawr heumya jeq ya byaerdzae nga, ya byaerdzae peuq-a. Jan-eu baqdanae maqbyaerdzae-eu khoer-aq maqjan-eu mirnae, aerkhawf jan-awr nae cantae ma laer nar, ya byaerdzae peuq. Aqbyaqhaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-awq laer aer-eu jeq-anr byaerdzae peuq-eu mae. Aerkhawf tiqpov taef-aer laer nymr khawf maqaer nya. Arlawq, aqmae nmr paw guiqghae ma. Arlawq, sanqbof deuvma 11 deuvzaq 27-anr nae aer-eu, heu-aq, Teqlav-euq tsuifgav mae. Teqlav-anr nae Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Haqlav-anr nae Lortav jawrle-euq mae. Haqlav aqyawf daefle-euq mirtsaq Kaqlaqtaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr aqyawf-euq aqda Teqlav-euq jeqhu nae shir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Naqhor nyiq ghaq miqzaq sheuq-euq mae. Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer laer kur-awr, Naqhor-euq miqzaq Haqlav-euq zaqmiq Mirlaqkanr mae. Haqlav Mirlaqkanr hawr-eu Irsaqkanr-euq aqda mae. Saqlaer-aq, maqbaw aqma mirnae zaq maqjawr-a. Aqbyaqhaq-euq aqda Teqlav laer kur nga. Arlawq, nar, Aqbyaqhaq aqyawf maernmr smr ghaq jawr-eu, aqyawf ardov dov saq ghaq, aqyawf aqnyir Naqhor laer kur ghaq tiq ghaq jawr. Nar, aqnyir Irsaq ghaq Haqlav laer kur ghaq jawr nga. Haqlav ghaq-euq aqli-aq laer kur nga laer Lortav. Lortav laer kur-eu heughaq arsaq saqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer canlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Haqlav aqjeq-a laer, aqyawf-euq aqda-euq maeqhu nae shir-awr nae, khoerpav Urlav meuq-anr shir yaf. Kaqlaqtaer laer aernar, iqnan-aq ประเทศ Iraq, Kaqlaqtaer hawr-eu Baqburloq aernar, tiqgar-aer, arlawq, Kaqlaqtaer laer sher, Baqburloq, Iraq. Teumirnae garkawv heu-aq, dawqmawq dawqdoer maqngeur. Aqdui Aqdir aqmar pyeuflar garkawv aqmyan pyeuflar nga aernar, aer-eu-a oeq tanr khof, oeq par khof khawf aer pyeuflar garkawv mae. Nar, meuq-eu maqngeur nar, aqdawq nar purlaf meuq-awr, arlawq aqyawf garpaeq. Khoerjeq yaerbof lafkhoer maqanr-eu garkawv ja-eu nar de, Teqlav heughaq tanqpanq aqma mawrkawr taef-eu tsawrhaq meuq khoer meuq-a. Nar teumirnae, nar aerkhawf khaqlav ghaq nga nae mae, tanqpanq aqma maqjan mirnae, meuq khoer meuq deuq nuima pyeuflar nae, nawqda tanqpanq aqma mawrkawr taef nae keuvni-eu aqjeq ghae maqjan le laer, aqcawq nae nyaef-awr nae bikuiv siq-a laer khawf aertaq. Nar garkawv tiqkawv par aer-eu, tiqpov Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer aqyawf kur-eu mirnae, aqyawf tanqpanq aqma mawrkawr maqpar tanq ma laer aerkhawf, aqyawf aqda kaqjir-eu mirnae, nuima maqsar-aer-euq tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf aqda tanqpanq aqma mawrkawr janr taq gar nyaeftuv-awr nae, daefkhaeq jirtaq-awr nae bidav-awr nae, aqyawf aqda ghawqlar ngae-aq, yaqsawr nae daefkhaeq-a-eu laer nuima pyeuflar tae nae pov-a. Nar Aqbyaqhaq nae naeq-a, yawshuif nar-eu teu tanqpanq aqma mawrkawr teudeuq zir tawv-ir-eu, teunav nar-aer doer-eu teu, yawkaq yawkaq caer maqlawr laer aernaeq-a. Nar aqyawf aqda nae aqjox caer nya-eu tanqpanq aqma mawrkawr nawr maqcaer nya gar uqduq nga ma-ir laer aernaeq-a lar. Heu-aq yaerbof lafkhoer maqnga de garkawv boftaq-euq ประวัติศาสตร์ lafkhoer heulof-a aertaq teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, hae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur mae. Aerkhawf ni Teqlav khawf ni-euq lema laer aer-awr nae, aqyawf ha-eu paeqzaq dov-ir mae. Aqjeq aernar Miqyaer aqyawf-anr smrjeq byaer laer taq, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq tsawrhaq, nawq da-euq nymr. Aerkhawf tiqjeq lanma byaer, mirtsaq byaer-awr nae aqyawfmaf dov-ir mae. Deuvma 11 deuvzaq 31 khoerngae Teqlav aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq, aqyawf-euq oeqpaq Haqlav-euq zaqyo Lortav hawr-eu, aqyawf-euq keuqma, aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer sheuq-awr, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq kurlav meuq-anr nae dov yar-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu laer le-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf kurlav meuq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr-euq mae. Teqlav 205 khof khawf ngae, Haqlav meuq-anr shir-euq mae. Teumirnae, hae, Aqbyaq nae, Aqbyaq dov le-eu maqngeur. Aqbyaq jir aqyawf taef-aer maqjan coer-eu mirnae jeq. Teumirnae Aqbyaqhaq jir-euq jan-eu khoer arlawr lof-aer gurlar gar mawr-a de. Ardanqbae ngae tiqpov taef-aer yawdzae yawlaer laer khawf maqaer nya-a. Aqyawf da nae le-awr nae, nar heu ngae keuvni Saqlaer laer kur-aq, arsaq saqlar ngae, Saqlar laer kur mae. Arlawq Saqlaer laer nar, พระธิดา laer aerkhawf nga arlawq, sanqpaq-eu zaqmiq. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae Saqlaer aernar, sanqpaq-euq miqzaq ngeur nar sanqma laer aermawf-a arlawq. Arsaq saqlar ngae Miqyaer kur-eu gar cantae ghae-eu mirnae, mirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda paeqzaq maqzaq-aer le-awr nae, hae heugar aqgeu muiq-a laer, Haqlav, Aqbyaqhaq-euq zaqyo tiq ghaq Haqlav laer kur muiq-a. Ngeur mae. Nar khoerpav lar meuq-anr shir-a. Mirteu Haqlav laer teu nyiq jeq pyeuf nga de. Meuq-eu tsawrmyanr khawf pyeuf-awr, tsawrhaq-euq tsawrmyanr khawf pyeuf-a. Haeqjeq nan meuq ghawqmya meuq, tsawrhaq tiq ghaq nav-euq tsawrmyanr zmq-awr nae myanrtaq-eu meuq pyeuf-a. Arlawq, nar, tsawrhaq tiq ghaq nav meuq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae, tsawrhaq-euq tsawrmyanr myanrtaq laer tiqjawr mae. Jawr mae arlawq. Haeq teumirnae-euq maqsiq zirga dzanrga pov tser deuq aer-eu nar, Teqlav heu-aq, Haqlav meuq-eu jawr nae Teqlav meuq-anr jawr-ir ngae, aqyawf-euq zaqyo jawrle-euq mirnae aqyawf-euq jawrle Haqlav meuq-eu tsawrmyanr myanr-euq nga laer khawf aer-eu mae. Haqlav meuq-anr haeq Miqyaer nae Teqlav meuq-anr nae khoerpav Kaqnaq mirtsaq ir laer aer-aq, iqnawq bi haw ma. Paeqtir arlawq laer dawrcoeni maqir ni-eu laer lawrkawv kawv caw le dav-awr nae, Haqlav meuq-anr jawr-ir-a. Haqlav laer aernar, nyiq naq-eu laer aer mawf nga, nyiq naq-eu laer sher. Hae, dawrcoeni maqir ni nyiq naq-eu meuq-anr naqler taq-awr nae jawr-euq maqsiq. Nawr Miqyaer-anr heugar ir-awq, heujeq mr-awq laer aertaq-euq khoer, dawrcoeni maqir ni, nyiq naq nyiq naq-aer jawrle-eu. Sanqbof dzaw-eu tsawrhaq deuq, sanqbof dzaw ler-awq laer aernar, dzaw-eu nymr-anr dawrcoeni maqle ni, aqmuiq muiq-aer jawrgeuf ir nya-a. Ircuf dawr-ir le laer daeqlaeq daeqlaeq, nyiq naq dmq-anr lafkhoer khaqlav-anr irtaq-awr nae jawr-ir nya. Nawr iqnan nawq-eu nyiq naq dmq-anr nyiq naq nyiq naq jawrgeuf le la? Miqyaer nawq-anr kurluf le de, taqpar nyiq naq. Miqyaer smr jeq kur-a. Nawq-euq mirkhanq-anr nae, nawq-euq tsawrhaq-anr nae, hawr-eu nawq-eu da-euq nymr-anr nae. Teumirnae, haeq heu ngae keuvni tiqtser tsaq-anr ya aer nar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae maqdov le-a siq, aqyawf-euq aqda-euq mirkhanq-anr nae maqdov le-a siq. Heu-aq Miqyaer or nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer mrbyan le le nar, yaqbyaer dzaeq deuq-a, yaqbyaer dzaeq deuq-a, ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae. Ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae sher. Miqyaer nae byaerdzae laer aer-eu jeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq jeq ya byaerdzae ya la? Miqyaer nawq-anr aqjeq jeq byaerdzae ya laer aer-a. Ardanqbae jeq aqjeq la aernar, mirtsaq, aqyawf nae-euq ngaqshaq nyaef duq, aqyawf nae-euq arjir beu duq, aqyawf nae shaqtaeq tae duq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr iqnan aqgeu gar bijawr luf nar, nawq nae jawr-eu gar maqpar dur mae ni, jawrduq jawrzar jawr-oer maqpar dur mae. Jawr-oer-anr noeqgaq noeqganq-aer, nawq-euq jawrduq-anr yawmuiq paq-aer maqjawr nya-aer taqbi pyeuf. Nawq nae dawqdae gha duq, nawq nae aqjir beu duq, nawq nae ngaqshaq nyaef duq khoer, khoergar maqpar jawr. Nawr Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mrbyan le le nar, nawq nae jawr-eu jawrduq jawrzar, nawq-euq pu-anr, nawq-euq jawrkhanq-anr ya byaerdzae peuq-a. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq aqjeq ni, nawr khoer-eu tsawrhaq, nawq-euq cawq. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-eu khoer-aq, dzeurlaf ngae jawr-eu jawrduq, dzeurlaf ngae cawq-eu duq-anr byaer mawf-eu pyaer nawr maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer aerdawq gaqler-eu mirnae, ya byaer peuq-a. Nawr khoer-eu, nawr cawq-eu, nawr paeqzaq, nawr aqyuif aqnyir, nawq-eu cawq khoerdeuq-aq, nawr khoerdeuq-anr maqbyaer nar, nawr jawrgar yawmuiq paq-aer maqjawr nya. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae cawq maqcawq ghoer nya ni. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae yawmuiq paq-aer jawr taf nya ni. Nawr jawrduq jawrzar yawmuiq paq-aer jawr nya ni. Nawq nae jawr haw-eu gar ya byaerdzae nya. Nawq da-eu nymr, arlawq, iqnan, nawr nawqda nae maqya jawr laf laf, nawqma nae maqya jawr laf laf, nawq-euq aqpiq aqbawr nae maqya jawr laf laf, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer nawq-anr aqda da naeqlaf mae. Nawq-anr aqma ma naeqlaf mae. Aerkhawf, irkanr paw jawr-eu gar byaertaq yaf peuq-awq. Arlawq, sanqbof dzawzaq duidui bae ngae, irkanr gaqlar gaqlar zanr khoer yaf, irkanr ghofler ghawq nya nar. Aerkhawf, Miqyaer-aq, irkanr bi ghofler laer kurlef taq-euq maqnga, sanqbof bi dzaw-eu laer kurtaq-euq mirnae, sanqbof dzawzaq laejae-awr sanqbof ya dzawr mae. Gar mr-eu tsawrhaq yawmuiq paq-aer gar yamr mae. Hae maqsiq iqnan gaqli irkhanq-anr bi-awr nae gar mr-eu tsawrhaq deuq, irkanr yawkhav taqnoeq shaq taqnoeq gaq, heugar laejae-awr nae gar jawr. Aqjeq mirkhanq Australia jawr laf, meuqlar Taiwan jawr lawr hawrkhawf ni, heu yamq heu lawr aqgeu gar jawr nar, khoergar zifdan ni sarjax zif-awr nae yajawr nya. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heu smr jeq byaerdzae ya-awq laer aernaeq-eu lof-aer aqduimaf jir byaerdzae par ghae jeq ya byaerdzae-a de. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ni aqdui nuima aqjox yataq-a laer Sanqpaq Yeqsur Lurkaf deuvma 14 deuv zaq 26 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr nmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaev nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Byaev nar aer-eu dawq-aq, maqghoer maqgaq-eu khoer maqngeur-a de. Byaev-eu laer aernar, gaqdzaeq-eu gar aer ma. Nawr, Nawq-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu navmaqtser ngaq-anr yagaq dzaeq-a. Aqyuif aqnyir naeq-aer cawq-eu navmaqtser ngaq naeq-aer yacawq-a. Teumirnae, Miqyaer iqnan nawr gar aqgar bi laf, teu-aq, Miqyaer nawq-anr heu yamq lafkhoer nawq-anr teugar kurtaq-awr bijawr-eu nga laer siqduq. Dawr sanqbof ya dzawr laf. Aqdui gar dzawr nar, yawmuiq paq-aer jawrsiq-awr nae, Miqyaer heu yamq ngaq-anr gar kurtaq-awr nae bijawr bidzawr naeqlaf mae laer, yawqjeq yawq-anr byaerdzae geuf-awq. Miqyaer-anr gaq dzaeq, Miqyaer-anr gaq dzaeq-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr hageuf jir-awq. Ardanqbae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mirnae aqdui jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae gharduq, ardanqbae-eu jeq aqjeq laer janr nga laer, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-eu mae. Maqsiq, zaqnyawq haw-eu jeq, dawrnyawq haw-eu jeq, noeqlaeq haw-eu jeq, dawqngaeq dawqtmr mr haw-eu jeq ya byaerdzae yaf lar. Maqmuiq-eu jeq byaerdzae yaf-eu taef-aer maqngeur. Tiqpov nar nar, muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer biza-eu mirnae yawmuiq mae laer aer-eu jeq-anr khawf bi byaerdzae naeqlaf-eu jeq. Khaqlo byaerdzae yaf-awr nae bawle zale, aqgan mofdzae-awr nae bawle zale, garma yawqghanr nuima yawqghanr khoerduq poq-awr nae bibaw bi zale, 30 bymr za ma laer nuikhanr taqcir, aqcawq-anr ciqcaev nar beu ngar beu arciv maqgar ma laer aqgar nuikhanr taqcir, 30 bymr taef-aer maqngeur, 60 bymr siqle-awq. 60 bymr bawle zale luf nar, ngaq 30 bymr navmaqtser maqgar dzaeq ma laer nuikhanr taqcir, 100 bymr Miqyaer nawq-anr tiqbyan ni bibaw bi zale mawf mae. Teumirnae, iqnan nawr aqjeq ya pyaer nga. Nawq-euq nuima saflar lafkhoer Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Khoerjeq pyaer-a, khoerjeq pyaer-a, khoerjeq pyaer-a. Nuima nar, nuima cawv, ghawqshaq ghae, nuima nyir-eu, nuima paer-eu, dzeurlaf ngae maqmuiq-eu aqgeu jeq la. Ngeur nar, yawmuiq ma laer noeq-eu, yawmuiq teu khawf ya byaerdzae-a. Muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer kur-eu gar aqdui lekeuv nya. Dzawrgui nyiq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer kur-euq lof-aer jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghaeni gharduq-aq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae laer siq. Miqyaer nanr nae aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr, aqdui lafkhoer bijawr nae bisheuqghae luf mae de, bi toeqmaeq luf mae de. Khoerghaq cawba nae, heughaq-anr ngaeqghae nae, khoerghaq-anr haw-ir nae, heughaq-anr cawba nae. Ardanqbae deuvma 12 aqdui, deuvzaq tiq lafkhoer Miqyaer aqbyaqhaq par aer-eu, Ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Aqgeu gar ya ir maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Aqgeu gar ya jawr law maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Maeqhu paw le-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu ghawqmyani jav. Aqdui-anr maqmawr lar-eu, aqdui maqsiq jir nya-eu, maqaer jircoer ni jav. Ngaq-anr aernaeq laf nar ngar ir ma laer khoerlof-aer Aqbyaqhaq maqaer-a. Miqyaer aqyawf toeqmaeq naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawr Miqyaer kur gar nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae peuq nar, Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Miqyaer toeqmaeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq. Aqmeq. Miqyaer aqyawf kur-eu nar, aqdui ghawqshaq shaq-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Aqyawf aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Aqdui-anr sheuqghae naeqlaf mae. Aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqdui-anr arlawr lar-aer arzaza-aer panmaeq naeqlaf mae. Aqdui jan-awr nae kuirtof ya ciqdov-a. Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer, heungae heugar ngeur-awq. Khoerjeq mr-aq, heujeq nyaef-awq, heujeq mr dzaw-awq, heujeq mrlar-awq, heugar mrlar-awq, khoergar cawba ler-awq laer, Miqyaer toeqmaeq-eu gar can ghae-awq, ir ghae-awq, mr ghae-awq. Haeq teu Aqbyaqhaq aqyawf byaerdzae-eu Tiqkawv naeq-aer maqngeur lawr khawf, arlawr lof-aer byaerdzae peuq-awr nae, byaerdzae peuq-lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Miqyaer byan, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr maqbyaerdzae-a. Teumirnae, Miqyaer aqjox jov-aer toeqmaeq la laer aernar, aqgar gui ma. Aqgeu sanqbof deuvma 12 deuvzaq oeq-anr nae maeqhu paw aer-eu, khoernar, Aqbyaq, Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer dov-ir-euq mae. Lortav khawf, aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqbyaq, Haqlav meuq-anr nae dov-ir ngae 75 khof haw-eu mae. Khoerngae, Aqbyaq, aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav-anr sheuq-awr, Haqlav meuq-anr jawr ngae, aqyawfmaf nae mrjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, lanqlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, dov-ir-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr irghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-anr irkeuv-euq mae. Aqbyaq mirtsaq khoertsanr nae irtsaev ghae-awr, Sheqkuq meuq-eu jawrduq tiqtsanr-euq dawqpae jav-eu Morleq-euq arbawr bawrma-anr irkeuv-euq mae. Khoerngae, yamq-anr mirtsaq khoertsanr-anr Kaqnaq tsawrjeuq jawrluf-eu mae. Hae, Aqbyaqhaq arlawq, Urlav meuq-anr jawr-eu Haqlav meuq-anr jawrlar, Haqlav meuq-anr jawrlar ngae Miqyaer paraer-eu mae. Aqbyaqhaq-anr dov-ir-awq. Nawq-eu mirtsaq, nawq-eu tsawrhaq, nawq taq-eu heupov hawr taef-aer, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf mirtsaq taef-aer maqngeur, aqyawf-euq tsawrhaq byaer taef-aer maqngeur, aqyawf-euq da-eu nymr-anr nae dovle-awr nae, Lortav khawf aqyawf-euq aqdur sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr irghae, Kaqnaq mirtsaq-anr irghae ngae, Sheqkuq meuq-anr Morleq-anr irkeuv mae-a. Khoernar, khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaq jawrgar dovle-awr aer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-eu tsanr bifnaeq ma. Khoernar, Aqbyaq aqyawf jawrgar dovle-euq Ya'we Miqyaer-anr, Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr khoergar tsov-euq mae. Khoergar nae nar, Beqleqlar meuq-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu gawqjawq-anr hawjawr ler-euq mae. Khoergar aqyawf saeqghawv ghawv-euq mae. Nanrma gakhaeq paw-aq, Beqleqlar meuq, nanrma dovkhaeq paw-aq, Aqir meuq mae. Aqyawf khoergar khawf, Ya'we Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-euq mae. Khoernar, Aqbyaq dov-ir-awr, tiqgar sar tiqgar paw paw-aer Neqgaer-anr irghae. Teumirnae, Urlav meuq-eu nae nar, Haqlav meuq-eu jawrler, Haqlav meuq-eu nae nar, Sheqkuq meuq-eu nae nar, yaqgar Beqleqlar hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr lavkeuv-awr nae, hae, heupov-aq, aqdir aqmar Aqbyaqhaq khanrkhof maqkhof ni-eu, marmar ni janjir ngaq, daefzir lawrnaeq jir ngaq laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya nga, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya nga, Miqyaer-anr uqduq tanq nya nga, lawrduq tsov-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawr khaer-eu mr ma, ngar nawr nuima tsaq-eu jeq mr ma laer Aqbyaqhaq aer nya. Aqkhoer mirnae, heu ngae tiqjawr, Miqyaer nae Irsaqleqlav mirkhanq laftav lavsaq-anr nae lafov bosav keuvle-euq, yaqgar Neqger, Neqger laer sher. Neqger laer aernar, kovkav ni ghae-eu lafov dzerdzaq-anr aermawf-a lawq. Shaq-eu jawrduq-anr, maqsar-eu jawrduq-anr, yaqgar paeqtir hawnar yaqgar arlawq, Urlav meuq-anr nae dovlar-euq mae. Urlav meuq nar iqnan keuvni-euq ประเทศอิรัก arlawq, Baqbiqlawq, Baqburloq arlawq, lar-awr nae arlawq, hae Kaqnaq mirtsaq gar laer, nanrma gakhaeq paw dawrcoeni maqir ni aqjeq nga laer laftav kawle. Aqgar le ngaq aernar, Haqlav meuq-anr, Haqlav meuq-anr jawrler-awr nae, arlawq, Haqlav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, nyiq naq-eu laer aermawf-a. Arlawq, nyiq naq nyiq naq-aer jawrler-eu teumirnae, Haqlav meuq-anr taqghaq-ir laer jeq. Nyiq naq-eu meuq-anr taqjawr-ir. ir-awq. Aqlaf meuq le-awr nae, haeq-eu gar par kur ngae, haeq-eu ngae uqshoe ngar aer ma-awr, Aqbyaqhaq dzawgeuf-awr nae Miqyaer toeqnaeq-eu par toeqnaeq-eu mae. Irkaq-awq. Ir-awr nae haeq-eu gar Irsaqleqlav mirkhanq mae dae haeq gar oekeuv ngae, irghae ngae tiqjawr shef-anr irkeuv nar tiqgar sar tiqgar jawr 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 nar, haeq heuba lafov Neqger laer aer gar, Neqger heugar khar shif taef nga, kovkav ni ghae. Teumirnae Miqyaer nawq-eu daefzir tiqgar nae tiqgar bijawr naeqlaf-eu teu, Miqyaer nawq-anr sheuqmanr-eu sheuqbymr-eu, aqyawf-anr bi jan dzaeqlar-eu, aqyawf-anr bi ghoe dzaeqlar-eu, aqyawf-anr dawqpaeq bi taq dzaeqlar-eu, aqyawf-anr uqduq bi tanq nya lar-eu, aqyawf-anr lawrduq bi tsovnaeq nya lar-eu laer, Miqyaer nawq-anr sheuqghae-awr nawq-anr maeqluf-a de. Yawdoer maqngeur-a, nawq-anr bi ghanr lar-eu laer. Teumirnae nawr Miqyaer-euq guiqlanq teughaq-anr gui nya, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya. Haeqgar Neqger laer ir ngae khar shif taef mirnae, arlawq kovkav ni ghae mirnae, maqjawr meuq nar, maqbaw maqza le-a, maqbaw-a. Ngar khawf ngaq-eu daefzir Neqger-anr ya ir ma, arlawq jeq, bawsawq-anr saq saq dzaw jir nar, saqmaqki dzaw-ir, kurtae meuq-anr มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw-ir nar, nar, ngaq-euq Neqger aqgar laer saqdaq ma, ngar America mirkhanq irkeuv nae โรงพยาบาล สมัคร le, aqjeq dzaw jir le aernar, ngar สาธารณสุขศาสตร์ มหิดล nae dzaw jir le aer, or, tov nar laer, tov nar nawr-aq, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer biguf ma, tsawrmyanr ir daef naeq-a, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer narhaq mq laer nae-a, environmental manager laer-a. Teumirnae or yawmuiq mya laer jeq ma, ngeur nga laf siqlar mae-a. Lafnyir paw arpaf lafpyaq lafmyav ya ghov mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae lafkhoer ler-awr nae uqya pyawr heulof ya ya mae de. Mirtsaq heulof ya jeq mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae ห้องน้ำ heulof ya ya mae de laer noeqnaeq ma lawq. Nyiq khof dzoeq ni-eu, cawq maqaer naeq-euq iqnan aernaeq-eu, ngaq-euq Neqger ir-awr nae, kovkav ni ghae gar, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม aer-aq, siqlar mae mur ma laf, ya pyawr ya, mrnar bi dov naeqlaf nga laf. Ardanqbae nga-aq, ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw jawr jawr ghae ni gu dzaw jawr ya jawr-a. Iqnan ya jawr nar khawf nya ma le, dzaw hawq-a. Nar mirnae, jawr jawr-aer, ardanqbae mae laqkhaq maqtser nae nya, aerkhawf arsaq saqlar ngae, heu ngae yaq lafkhoer Miqyaer ngaq heugar sheuqtaq le-eu ma. Maqshir tiqzir ngaq-anr heugar ngaq-euq Neqger-anr bijawr laer maqnga. Maqshir tiqzir ngar garjir kuv dov dov ya jawr laer maqnga. Teumirnae arsaq saqlar ngae, nuima taqnya lar mae. Iqnan maqsiq nawr, nawq-eu Neqger-anr jawrluf-ir laf. Kovkav ni ghae-eu yawtiq tiq-anr, yawawr tiq-anr, khanqsaer maqjav-eu, daefpyawq narmaer maqjav-eu tiq-anr, ardanqbae ngae nuima maqmuiq law khawf nuima bimuiq lar. Miqyaer kur-eu-aq, yawgor khawf bijawr naeqlaf, yawawr khawf bijawr naeqlaf, yawsar khawf bimr naeqlaf, maqsar-eu yawshaq jeq khawf bimr naeqlaf. Aerlawq khawf teudawq dawrluf Miqyaer nawr aqyawf khaer-eu lof-aer, aqyawf toeqmaeq-eu lof-aer, mrcaw ma, jawr nga ma laer Miqyaer aqdui-anr tsermawr nae aqdui-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr yawteq yawawr yawnyir yawzaq ya lawr khawf sarjax maqjav taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawzaq yawcif-anr sarjax jeq-eu tsawrhaq yawhuiq yawmyaq yamr ma, yamr mae, bimr ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawzaq yawcif-anr yamr lawr khawf nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqnan heutiv-aq Miqyaer ngaq-anr heulof bimr naeqlaf-eu nga, Miqyaer ngaq-anr mr-awq laer kur-eu nga laer siqduq-awr nae mrnya. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu lof-aer, Aqbyaqhaq byaerdzae nya-awr Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer can nya-eu. Nawr khawf, nawr ya byaerdzae jeq bi yaf-awr nae Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer mr. Teumirnae Miqyaer kur nar, arlawq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu, aqyawf nuijan kuirtof ciqdov-awr nae ya ir-eu gharduq ardanqbae jeq dzawgeuf jaeq jaeq laer, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf mae. jeq lawr. Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir ghae-eu mae. Nymr dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr maqir minav haeq-eu gar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geufma tiqjeq smr. Aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jawr-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teumirnae, khoergar mawrlar-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae maqngeur, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae, mawrlar-eu jeq-anr gar taqshir ler, maqmawrlar-eu Miqyaer nawq-anr mawrluf-eu ghaq-anr jan-awr nae ghae-aq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 7 tiqkawv lof geufma tiqjeq smr. Jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Teumirnae, aqdui Miqyaer nuikhanr shirni janrnya mae. Jan nar, aerkhawf maqjan nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer jan-awr nae kuirtof ciq-aer-awr nae, nawr yamr-eu jeq yawmuiq-aer sarjax siq-awr nae zifdan ni mawr arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq arlawq. Miqyaer kur-euq laer aerngae tiqjawr, Miqyaer gar mr zaq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae laer sher. Aermawf-aq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq, cawba naeqlaf-eu tsawrhaq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq yamawr mae laf? Yamawr mae de. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq. Taqgor, Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq bijawr mae. Gaqpae gaqlav, arlawq, gaqpae uqpaw ir ngae, aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq teumirnae, haeq heu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef maqngeur, aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr ghawqshaq gaq ma laer aertaq. Teumirnae, daeqhmq jeq nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf-anr muiqnaeq naeq-a. Aqmeq. Ngar heumyav khof-eu myavlav Miqyaer kur-eu lof-aer meuq-eu, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq nya. Ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, arlawq, ngaq-anr dawq muiq ngaeq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq-anr ghawqmya jawr mae. Aqyawf tiv aqyawf, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf jawr taef. Nawr hawdov shir, nawr maqjawr laer taqnoeq. Nawq-anr cawba-eu tsawrhaq, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq maqjawr lar, nawr heu tiv maqjawr. Iqnan maqya daef-a. Iqnan daef nya jawr nya, nya lav nya, iqnan daefluf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq bijawr mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr taqngaer de. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 7-anr nae maeqhu 7 hawr 17 tiqkawv lof geufma tiqjeq smr. Nawmaf-anr uvlanr Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq-eu gar taqngaer. Aqyawfmaf nae mawr shar-euq baqdanae dovlar-euq deuq-anr sharnoeq-awr, aqyawfmaf-euq jan-eu jeq-anr cantae-awq. Nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr ya dzawrnaeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf-euq gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. Haeq iqnan aqdui-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq nga aernar, aqdui-anr hawpir luf-eu aqdui aqyuif aqtsu, aqdui-euq saqlaq saqlaqma, aqdui-euq aqyuif ardeuv deuq-anr Miqyaer dawq aertaq naeq de. Aqdui aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr laer teudeuq nga. Miqyaer nae khaertaq-awr nae aqdui-anr dawq bi ngaeqghae naeqlaf. Teumirnae aqdui aqyawfmaf jir nuima bi sar ni, aqduimaf jir-euq lafov yawmuiq paq-aer yajawr nya-a lawq. Heudawq bi noeqtaq mawfnya-a lawq. Nawq nae aqsurghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-euq taqnoeq taq. Nawq-anr aqsurghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Nawq nae muiqnaeq-eu gar taqnoeq taq. Noeqtaq nar aqjeq-aq, ngar muiqnaeq maeq maqbaw-ir laer, nuima maqsar, nuima maqmuiq-eu jeq dov-a. Aqdui-anr yawmuiq jeq bimr khof naeqlaf-eu. Aerkhawf aqjeq ya noeqtaq, aqjeq noeqtaq laer aernar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq, aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu la laer taqngae. Heu mae, khoerjeq nawq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq jawr-eu gar aqdui maqya ngae-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr khawf noeqmuiq-eu gharduq mae. Heu tiqkawv lof tiqkawv par-aer ma tiqjeq smr, nawq nae aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-eu taqnoeq taq. Nawq-anr aqsurghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngae. De, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae laf? De, ngar ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr arnavni noeqmuiq mirnae, yawkawr khaer ngaq ghaq ya aernar, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu saqlaq lawr Pawrluv, arlawq, aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq nya, ngaq-anr sheuqghae sheuqghae naeqlaf-eu แม่ Marianne, อาจารย์ Marianne arlawq, aqma Nancy tiqjawr tiqpov ngaeqcawq-eu mae, iqnan Switzerland mirkhanq jawr nae, Doctor Ras arlawq, tiqpov tiqpov lar mae lawr, arlawq, iqnan keuvni ngaq-anr sheuqghae sheuqghae naeq-eu อาจารย์ศรีมูล arlawq, taq-ir-eu saqlaq tiq ghaq, hawba Singapore jawr-eu Cafuwa laer lafbui saqlaq tiq ghaq, iqnan keuvni yawqghaq yawqjeq jawrghaq daef aerkhawf, yawqjeq yawqjeq khawf-aer ngaq ghaq taef ya aernar, aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, teumirnae aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, ngar jir aqcawq-anr muiqnaeq ma. Ngar aqcawq-anr muiqnaeq-eu heu noeqtaq ma. Aqcawq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq le laer, ngaq-anr maqmuiqnaeq khof laf khawf, armir Miqyaer-anr muiqkhof naeq nar, arlawq. Aerkhawf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-aq ngar maqmuiq. Teumirnae nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq bimawf nar, Miqyaer kur-eu lof-aer mr byan mawf nar, nawq nae muiqnaeq-eu gar, aerkhawf nawq-anr muiqnaeq laf-eu gar taqngae. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer Aqbyaqhaq nuijan mr-awr nae kuirtof ciqpov ghae-eu khoer, aqjeq nga laer aernar, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Uqshoe-aq, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr mae. Haeq heu aerkhawf heu-aq bi ir-eu laer maqngeur de. Heu-aq, daefzir lafkhoer yapuq yamawr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui maeqhu tawle ngae tiqjawr, aqdui-anr maqya ler-eu, aqdui-anr nuikhanr maqshir-eu, aqdui-anr laqkhaq maqcaer-eu, nawr bi jaq puq bi jaq doer haw ma, bi ngaeq doer haw ma, bi saef le laer bi aer haw ma. Aer tirghaq-eu, khoerlof-aer gar aer maqngeur de. Ngar aqgeu gar aqsur sur ghaq aqmyan laer maqaer, aerkhawf smr pov byanni jeq nga. Aqdir aqmar ngaq-euq daefzir yurle laer aer-a laer ngaq-anr gaqkhof le arlawq. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer Miqyaer iqnan ngaq-anr bidaef keuvlaf mirnae, iqnan keuvni bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heu-aq nawq-anr bi guv ir-eu laer aer maqngeur de. Bi guv ir laer nuima bi laeqhmq-eu gharduq, nawq-anr byae-eu, nawq-anr maqya ler-eu, nawq-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr mae laer aernar, yamawr ngae lawr, teunav nar maqtsanq ler nga lawr, yamawr ngae teunav nar maqtsanq ler nga lawr. De, aerlawr khawf tsawrhaq aqdir aernar tsawrhaq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq narkhan-aq, naef sanqpaq jawr nae kawvluf-eu mirnae, aqdir nawq-anr ngeur-eu ghaq tsawrhaq maqngeur-a, naef sanqpaq arlawq. De teumirnae, hae, aqdui Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ngae, yawsar taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq khawf yamawr mae. Uqshoe dawq ngaeqghae lar tsawrhaq khawf yamawr mae laer aer maqawr lawq. Dzerdzaq ya aer nar, aqdui-anr nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer lavtsoeq lar-eu jaqguv jaqdoer-eu, aqdui-anr yaeqbawq-aer ngaeq, yaeqbawq-aer noeq, yaeqbawq-aer jawrlanr-eu tsawrhaq khawf yamawr jeq nga, yamawr mae, yamawr nga laer arlawq. Miqyaer gar mr-eu aer sheq. Yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur-a. Yawdoer khawf yamawr mae. Yawdoer khawf yamawr mae laer siqnya nar, yamawr ngae maqzanq ler. maqtsawq ghoe-ir, nuima maqgaq kaq. Aqmeq. Saqjaer dzaq dzeur mae de. Maqtsawq ghoe-ir maqzanq ler nuima maqgaq kaq laer de. Heu-aq bi guv-ir-eu, bi zanqler-eu laer maqngeur. Arlawq, Miqyaer gar mr-eu maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr mae arlawq. Miqyaer aqdui-anr aernaeq-eu, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yanaeq ma. Aqdui lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawrlawr khawf tiqjir dzaq-aer nar, Miqyaer maqsiq nya maqngeur nga, Miqyaer maqmawr maqngeur nga, Miqyaer ghawqshaq maqgaq maqngeur nga, Miqyaer janrkhof naeq ma jer, Miqyaer daeqkhof naeq ma jer, Miqyaer yaqkhaer yaqkhof naeq ma jer, Miqyaer lafkhoer khof naeq ma jer. Teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq arlawq. Maqtaeq nuima 5 deuvzaq 10 nae tiqkawv lof guiqma tiq smr. Saq-awr jawr-eu jeq-euq baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yagaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doer lar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daefyaf-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqcawq aqyawfmaf-anr khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Teumirnae nawq-anr tiq ghaq taef-aer maqngeur nga de. Nawq-euq arcar paw jawr ghaq-anr haw naeq jeq teughaq-anr khawf yamawr luf-a. Nawq-euq armar paw jawr-eu tsawrhaq khawf haw jeq teughaq khawf yapuq mae. Nar, dzeurlaf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf khawf yamawr, maeqhu paw daefle-eu tsawrhaq deuq khawf yamawr mae laf? Yamawr mae. Nar teumirnae yamawr mae laer aer-eu heu-aq, เป็นการเตรียมตัว เป็นการเตรียมใจ Nar, yamawr-eu deuq Miqyaer-euq gharduq shaqzanq taq-eu deuq yawqghaq maqbyav nga. Gardanr maqtsoeq maqngeur nga. Aqjeq laer mawf-eu taef gardanr maqtsoeq maqngeur nga laer nar, Yeqsur-euq gharduq shaqzanq taq-eu teu-aq, gardanr maqtsoeq maqngeur aernar, gardanr tsoeq mae. Gardanr aqjox tsoeq nga aernar, nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq gharduq kawqpyur kawqtsar juni, Miqyaer-euq gharduq heudawq doer yadaq, aqcawq lavtsoeq lar gar yashaq-eu teu yawqghaq maqbyav nga. Miqyaer nawq-euq myavbir deuq yurgeuf taq-awr nae, aqyawf-euq martsaf-anr shaevmr taq-awr nae, arsaq saqlar ngae, nawq-anr mrpoeq lafsawq bif le laer aertaq-euq yaerbof ardeuv jav. Aqmeq. Teumirnae nawr yashaq-eu yaghoer-eu kawqpyur yadov, myavbir yadov teu-aq yawqghaq maqngeur nga. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yadaq nga, yashaq nga, aerlaw-awr khawf yawqghaq maqngeur nga. Miqyaer maqmawr maqngeur nga. Miqyaer mawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr Miqyaer mrpoeq lafsawq laeqhmq taq-euq. Lormav 12:19-anr nae tiqkawv lof ma tiqnyiq smr. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, lafpov povkhof daef-eu jeq-aq, ngaq-euq gar ma. Ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, nawq-anr muir-eu tsawrhaq hawq maeq nar bidzaq-awr, ircuf maeq nar bidawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerlof-aer janrnaeq-eu-aq, aqyawf-euq uqduq-euq khoertav miqdzaq miqzir tawvdav naeq-eu gar dur-eu mae. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Teumirnae Miqyaer-aq, อย่าแก้แค้นด้วยตัวเอง อย่าไปต่อกร Taqcae khof, taqmuir khof, lafpov taqpov khof, Miqyaer janrkhof naeq ma aer mae. Miqyaer lafpov povkhof ma. Miqyaer-anr taqnaeq-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq. Aqmeq. Teumirnae nawq-anr ngaeq doer-eu tsawrhaq jawrgar taqngaeq doer khof-ir. Nawq-anr caelar-eu tsawrhaq-anr taqcae khof-ir, Miqyaer cae khof naeq ma. Nawq-anr maqmuiq jeq janrlar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-anr taq-awq. Miqyaer aqyawf janrkhof naeq ma laer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu pyeuf-anr ir ma de. Miqyaer-euq sarjax yajan-eu mae laer sher. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu arlawq, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqlaf Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu dawq arnavni muiq-eu maqsiq. Dawq heudawq-aq, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqluf mae. Aqmeq. Nawr maeqhu paw leganr nyani gharduq-aq, Miqyaer nawq-anr dawqmuiq dawqma sarjax aqjeq laer aertaq-eu la laer, siqnya-awr nae zifdan ni jan-awr nae yale nya de. Teumirnae, Miqyaer-euq sarjax yajan mae laer tiqpov paq-aer sher. Ngar Miqyaer-euq sarjax-anr tiqjawr ma. Dehae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu khoer meuq gar nae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, khoerngae keuvni Aqbyaqhaq zaq tiq ghaq maqjawr-a. Aerlawr khawf, Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar ngae, Irtsav jawrle-awr nar, Yaqkov jawrle-awr, Yaqkov zaq 12 ghaq, khoertav nar 70 ghaq Irjirtuv mirkhanq jawr-ir-awr, 400 khof lafkhoer aqyawf paeqzaq nyiq juir ghaq byanlar, nyiq lan ghaq byanlar-awr nae, hae, iqnan ประเทศอิสราเอล Irsaqleqlav mirkhanq javlar-euq heu-aq, Miqyaer aqyawf Aqbyaqhaq-anr nawq-euq jawrduq byaer-awr, nawq-euq mirtsaq byaer-awr nae, hae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer aer-eu-aq, ประเทศอิสราเอล bijav lar naeq ni. Lavbyov-eu laer lavbyov mae. Arlawq, Hirlaer-eu dovlar-awr nae kof juir ghaq saeqdzae byov, Lormav sanqpaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq tae byaq ghae-awr nae เกือบ 2,000 ปี yawqha mirkhanq maqjav ni aerlawr-awr khawf, Miqyaer sarjax aqyuif bif-awr nae, sarjax dzaq-eu lof-aer tsawrjeuq jeuqma bif-awr nae iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq javluf mae. Ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu, nawmaf siqnya ma laq? Mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize aernar, mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq dzaeq-eu, นักวิทยาศาสตร์ nya dzaeq dzaeq-eu, noeqdov dzaeq dzaeq-eu, nuima muiq dzaeq dzaeq-eu, nya dzaeq dzaeq-eu tsawrhaq deuq-anr lafsawq bif-eu, mirtsaq khoertav nae lafsawq bif-eu smq bymr nae tiq bymr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax bif-awr nae, nawmaf sharnoeq-awr sher, mirtsaq khoertav iqnan-aq, aqyawfmaf mirkhanq Irsaqleqlav tsawrhaq tiqdui ghaq jawr-a, tserlaf ghaq. Tiqdui ghaq jawrgar Irsaqleqlav tsawrhaq marmar ni-aq, yaef juir ghaq taef. Tsawrhaq yaef juir ghaq taef. Aerkhawf mirkhanq doeni khoermyav maqtser-aq kharjawr luf nga. America mirkhanq khawf, Europe khawf, Russia khawf ni-euq, iqnan de, jeqgaq jeqkar mr-eu, taqnaqkaq maqngeur nar mawq-awr peuq-eu teu, yawnya yawgor teu, myaqmyaq ni Irsaqleqlav tsawrhaq laf-anr ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan mrbyan naeq. Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaq nar, aqdui yamr-eu jeq aqdui mr nar, Miqyaer aqyawf nae aer-eu jeq aqyawf mrbyan. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma laer aernaeq-eu, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu aqsur ghaq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae pyeufle nar, Aqbyaqhaq. Aqbyaqhaq mirtsaq khoertav-euq zanrzanr ma smq zanr-euq aqda yawdzanr laer sawr taq nga. Aqdui Kalizaq-euq aqda yawdzanr khawf nuima nuijan aqda. Kalizaq-euq gharduq taef-aer maqngeur, Yurdav tsawrhaq, arlawq, Yurdav tsawrhaq aqda yawdzanr. Khoertaef-aer maqngeur, Muslim deuq jir de, Islam deuq jir, Aqbyaqhaq-aq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr laer sawr nga. Aerlawr khawf aqyawfmaf-euq sanqbof Kampi Goraq-aq lafkhoer boftaq-eu nar, khoerjeq lawr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav maqngeur, Irsaqbeqlar ghaq laer boftaq taq lafpar taq. Aerlawr khawf ni Aqbyaqhaq-anr keuvlar nar, Aqbyaqhaq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr ghaq laer sawr-eu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-euq baqdanae aqcawq guiqlanq biza ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. byaqghaq-eu baqdanae aqkaqzaq-anr guiqlanq keuvlar mae. Guiqlanq zama aqkaqzaq. Zama-iq, zama-iq, haeq aqbyaqhaq maqngeur lawnmr-aq, yaerbof Jarlif maqjav de. Aqbyaqhaq-euq baqdanae aqkaq-eu yaerbof khawf javluf mae, mirkhanq-eu yaerbof khawf javluf mae. Aqbyaqhaq Miqyaer kur-eu gar aqyawf narhaq-euq mirnae, teumirnae nawr jir Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae yawmuiq paq mrcaw nar, nawq-euq baqdanae aqcawq khawf guiqlanq za mae. Aqmeq. Khoernae maqngeur, yaerbof nae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur khawf lawr. Sanqpaq Yeqsur khoer Yurdav tsawrhaq deuq gharduq taef-a laf? Maqngeur-a. Mirkhanq za gharduq, aqdui aqkaqzaq-eu gharduq khawf ngeur mae. Arlawq, Miqyaer aqbyaqhaq kaq-aer naeq-eu, Ngar nawq-euq baqdanae mirtsaq-eu tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq biza ma laer aer-eu-aq, teumirnae aqbyaqhaq-euq nae Irsaqleqlav tsawrhaq dovle-awr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf, yaerbof bifnaeq laf-euq mirnae, mirkhanq yawqkhanq navluf aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq jawr-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq jawr khoer-aq, nuijan aqda aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr kur-eu gar narhaq-awr nae, aqyawf kuirtof ciqdov ghae-euq mirnae, aqyawf-euq nae mirkhanq khawqlan ni guiqlanq za-eu mae. Hae, Miqyaer aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu laer maqngeur. Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqtaq mae de. Nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu tiqghaq nav nae povtser haw-aq, yaerbof-eu lafkhoer dui lawr. Aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu 7487-anr nga-iq. Aqduimaf-eu 7487 jeq-eu aqjeq jeq nga laer haw-ir ma. Dawqtawvluf haw dan dur laf. Dawqtawvluf haw maqdan mirnae, nawr heumyav jeq-anr nae dawq-anr aer-eu mir-a laer nawr yurgeuf-eu ngaq jeq dov laf-ir sher. Ngar ngaq-anr aer-eu mir-a, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu mir-a laer ngaq nae yurgeuf-eu ngaq jeq yawkawr kawr ya aer nar, aer-eu ma. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nuijeq yawqjeq navluf bifnaeq laf ma laer aer-eu teu-aq, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq-eu mae laer ngar hageuf ma. Nawr khawf hageuf-awq. Aqmeq. Teumirnae iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr Miqyaer-euq gar mr-eu ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer pov-eu mirnae, ngar khar pawf-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf-awr nae, ngar noeq nya-eu nya maqtser, ngar noeqtaq nya maqtser, Miqyaer khar bifnaeq laf-eu mae. De, mirtsaq maqaer, pyurshuir maqaer, tsawrhaq maqaer, zawqjir maqaer, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Miqyaer-aq, sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan naeqlaf-euq Miqyaer nga. Nawr jan-a laq? Miqyaer-anr jeqhu pov nar, Miqyaer nawr mawf-eu jeq yawqjeq yawq bifnaeq laf mae. Aqbyaqhaq jan mae, ngar jir jan ma. Nyiq deuv tiq deuv Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, Yeqsur jawrgar lar nar, aqyawf ghaqnaq binaq ma ni. Ghawqshaq ghae nar, nuima bi sar lar ma ni. Nuima maqmuiq nar, nuima bi muiq lar ma ni. Kharbae yawkawr nar, bi pyar lar ma laer aer-eu lof-aer, ngaq-anr ghaqdoer doer lar mae. Yeqsur jawrgar caev nae bif mae. Ghaqdoer dmr ma. Hae, smq deuv tiq deuv aqjeq nga aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, Miqyaer-aq, aqjeq laer aqyawf-euq gar mr ngae, yawqgar navluf yawqjawr navluf aqdui nae jawr naeqlaf ma laer aertaq, mirtsaq-euq arsaq saqmya keuvni ngar nawq nae jawr ma laer aer-eu mir-a. Miqyaer aqjox-aer Miqyaer la laer ngaq-anr ghaq za dzaeq dzaeq lar, nuima-anr tmq dzaeq lar, nuima-anr zif dzaeq lar, aqjeq la aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf jawr mae, yawqjawr navluf jawr mae. Ngar Miqyaer nae canluf ma laer ngar noeqmawr ngae, maqmuiq jeq maqnoeq peuq, maqngaeq peuq, maqmr peuq nya. Aerkhawf, tiqdzer dzaq ya aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae laer siqnya ngae, ngaq-euq nuima lmrboq ni zifdan ni ghae nya, tmqjawr ni ghae nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf aer-eu lof-aer aqyawf janrnaeq laf-eu, aqyawf jawrnaeq laf-eu mirnae, oejeq tiqjeq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawq-euq daefzir lafkhoer khar keuvle yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidawr lar nya-eu mae. Ngeur mae de, nawq-eu daefzir yawmuiq jeq-anr nae yawmuiq jeq dovlar nya mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq-anr nae taef maqngeur, yawdoer nga laer aer nya-eu jeq-anr nae khawf yawmuiq jeq bidov lar nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teudeuq mirnae, haeqheu mae, Miqyaer Miqyaer-euq sarjax 700 487 tiq yaf laer gar nae ngaq jeq tiqjeq taef-aer ya tser nar, jaceuq-eu nuima nyiq deuvzaq yaef, Miqyaer-anr shar nar, tsawrjeuq dawqtawvluf mirkhanq mqdzer mirdzer keuvni bifnaeq ma laer aertaq. Teumirnae ngar Miqyaer-anr tanqshar-eu, Miqyaer-eu, ngar aqkaqzaq nae mr taef-aer maqngeur, aqcawq mirkhanq khawf guiqlanq pyeuf-ir mawf mir-a laer, Miqyaer garma panmaeq naeqlaf-awr nae aqcawq mirkhanq-anr yamaeq ir-eu khawf, guiqle gar yamaeq-eu nar, 100 mirkhanq dzaeq-eu aqyuif aqtsu deuq-anr yamaeq-awr nae, hae, ir ir lar lar can khawf, 50, 40 mirkhanq byanlar mawf-eu arlawq. Haeq-eu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-euq yawbymr yawnya mirnae maqngeur. Ngar aqyawf-anr tanqshar-euq mirnae, aqyawf-anr sharpov-eu mirnae, haeq-eu gar, heu maqgeuf le laer nar, yawqdeuq yawqpov laf-ir sher. Heu maqgeuf nar khawf, 7482 jeq dzer nga siq arlawq. Miqyaer nae aqdui-anr sarjax dzaqtaq-euq, Miqyaer sarjax dzaqgar Aqbyaqhaq can-awr nae irghae-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq bikeuv-eu arlawq. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garnae dzawgeuf-eu aqjeq laer ardanqbae jaeq laer, tiqkawv lof-aer ma tiqjeq smr, ghawqmya jeq yaqler dzae yaq-eu mae. Nyiq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar yaqler-eu mae. Smr, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq sarjax-anr yacan-eu mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr kurluf nar, aqbi jeq ya dzawgeuf aqbi tiqjeq smr, nawr Yeqsur-anr cantae-ir ni aqjeq ya byaerdzae-eu la? De, nawr ya byaerdzae-eu jeq jav, ya byaer-eu la, ya byaer jav. Nyiq, Miqyaer nawq-anr aqgeu gar ir laer toeqmaeq-eu la? Smr, nawq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq-eu aqjeq janrluf-eu le? Oe, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu deuq-anr hawdzeur nya ma laq? Miqyaer-anr taqcoer ma. Ngaq, nawr Miqyaer-euq sarjax aqgeu dawq-anr nyaeftaeq taq-eu le? Miqyaer-euq dawq sarjax nyaeftaeq taq-eu. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer ma mae laer jeq. De, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae Aqbyaqhaq jan-awr kuirtof ciqdov ghae-eu lof-aer, nawr khawf Miqyaer nawq-anr kur-eu lof-aer, nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae sarjax zif nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv ir-euq lof-aer, bikeuv naeq-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf guiqlanq bikeuv le naeqlaf. Aqmeq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq daefzir-anr nae dzawgeuf. Nawr aqyawf kur-euq lof-aer aqyawf jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-euq lof-aer, iqnan nawr ngaq ha kurluf-eu lof-aer, ngaq ha khawf jan-eu lafkhoer kuirtof bi ciqdov ghae-eu, byaerdzae paq ghae jeq bi byaerdzae, nawr toeqmaeq-eu lof-aer bi can-ir nya naeq. Dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr bi noeqmuiq-awr, yaqkhaer yaqlar-eu lavtsoeq lar-eu noeqdoer-eu tsawrhaq deuq-anr maqjanr khof ni,